local hoda diba noi. English saleyo na, tumi do sidu birat birat mui hobor pang, English pariye agon, se spoken English ekdagi iye Facebook-ot ei iye goronde bo class londe. Facebook-ot somiboyo bana Chittagong Hill Tracts-or jagulugo hoda. Breaking news, Guimara sodore boyaboho senabahinir blast fire, ba army-gune ele blast fire gocchonde. আজকে ছাত্র জনতার শান্তিপূর্ণ অবরোধে কর্মসূচি চলাকালীন সেনাবাহিনীর আকস্মিকভাবে ব্রাশ ফায়ার চালায়। এতে চারজন নিহত হওয়ার খবর পাওয়া গেছে এবং গুরুতর সহ অন্তত 40-50 জন আহত হয়েছেন। So, hi soler? Santi nei, sudu santi nei. Iyot do ekjon, iyot do live soler parapang. Ei agun bacche, agun bacche, agun bacche. Agun bacche, agun bacche, agun bacche, agun bacche don. Ini har agun bacche don hijeni, nangaloni obode parapang. Puri jeyegoi, han non ebar. Hono backup guriye nei. Subhas Babu to ekkan post gocche ye. Changma ode Changma. Subhas Babu ekkan post gocche. Ekkan banne ekkan ejede ye. Umantu. আমাদের গুইমারা রামসু বাজারেতে সেখানে হচ্ছে Guimara. আমাদের Mo hodan ejette, eneyo do je ohimsa loi je no obo parapang. Ohimsa porom dhormo loi je no obo jogon, iyodo soler. Tara jogon agun baji don, toma tani hudu jai, tumiyo do agun baji. Sokke sorkare je hono ekkan bebosta nejebo. Ikku tumi hissu no goro, bana tara goron, no hanibek do. Te jai hok, je odo sat, mui ekkan research guri urai Google-ottun ekkan mui draft baneyong, ekkan draft guri thoyong. Draft-an olode iyani, why international communities are not helping CHT enough? Ek nombor. Di nombor, what solution could make them help? Hittey international community manuchune, Amnesty International, UNO, onyo onyo deje hittey CHT manuchunore settoman bej guri ejal no der. Te di nombor olode siyenor solution hi age, sanye ai. Hon solution ane tarare mane ejal dibo. Te iyot mui hoyekkani clear short short mane point banei banei thoyong answer. Accha, ek nombor olode Bangladesh calls it an internal matter. Bangladesh sorkare te hoide siyen ole tarar goro bebar. Foreign governments avoid interfering. Foreign sorkare senottei siyot interfere guribattei, siyot madibattei no sai. Di nombor, low global media coverage. Ei mane songsaror moddhe ikko do digital jug. Se digital global media mane coverage hom gora oi. Unlike Rohingya crisis, CHT is almost invisible. Rohingya crisis jokke oye, sokke globally international focus guri urai tara.